Ya. Ya, kalau memang kamu lagi cepet di luar, nanti gua keluar. Jangan lama-lama. Asal sama lu biar tajam. Biasa gua udah mencari orang sek. Sedikit-sedikit sama kawan nggak boleh. Bisa jadi, bisa jadi. Si Jali sama tetangga gua. Nggak ikut, si Jali. Nggak ada. Ada yang bangun loh. Peler. Peler. Nggak fair, peler. Ngomong apa lo? Peler. Sekali lagi. Peler. Jangan pada besok. Jangan pada besok. Panggil apa dia tadi tuh? Hah? Panggil apa dia tadi? Manggil? Iya. Iya. Gua kan manggil lo. Lo kan kawan gua. Ya. Cet, Mat Gaper. Nggak ada sepinya, Yud. Tuh. Lu manggil apa gua? Mat Ler. Ya udah. Gua mau gua sikat. Gua mau nggak apa-apa kok, Pak. Yang penting mah ada R-nya aja. Sial nih anak nih. Mentang-mentang rumahnya deket. Le. Alah, udah jangan nanya-nanya gua. Emang kenapa lu marah? Lah sedikit-sedikit marah gara-gara gua bonceng aja segitu lu. Bukannya begitu. Emang kenapa? Lah udah main di sono di kampung apa tuh? Nih. Kebon Baru. Kebon Baru. Kebon Baru, Kebon Baru. Kebon Baru. Gua gampar rongsok lu. Desa Tanjung Anom. Lurahnya katanya Lurah Doni. Iya. Bener. Iya. RT-nya 06, RW 03. Iya. Bener. Iya terus? Gua mau nungguin di perapatan Cimone. Lah pergi ke Cimone, main di Kebon Baru. Lah kapan gua anak Bogor, Per? Lu mah bukan ke Cimone, gua tahu. Kemana? Lu di Sangrila lo tadi. Lu di Sangrila lo. Hah? Makan ketimun sama pete lu. Iya, bangun lu sambil nete. Siapa yang makan ketimun sama pete? Lah emang mata gua terahum apa? Apa itu tadi? Gua ngeliat, gua nanya sama pimpinan. Itu di Sangrila makan ketimun sama pete. Iya. Terus? Ya lalap tongkol sama kangkung. Nah, enak tuh. Ya, jadi merongkol sambil melengkung. Lebih enak itu mah. Sangrila tahu gua kagak gua. Lah lu CS lu. Siapa? RW Encong. Mana dia RW Encong? Kemarin mau waduh, kemarin mah. Lu di mana Per di rumah? Jangan bilang-bilang sama bini gua. Gua mau ke rumah Joro Senan katanya begitu. Kan lu ngomong apa lu? Jaro Senan bilang sama gua, ono si Keple, ono waduh minuman kagak bayar. Atau lu mau ngambil panjer sama Jaro Senan. Lu doyan nih baru sekarang panjer nih. Bukan enak sih. Buat bulan depan. Ini ngomong-ngomong bini lu kemana, Plek? Ay, lu nanyain bini gua. Lah gua kaget. Lah bini gua orang gaul. Loh, sekolah. Kemana bini lu sekolah? Tahu kumpul sama ibu. Masa iya malam-malam sekolah? Sekolahnya malam buku campur sama ibu-ibu dong. Baru ngedenger gua. Tahu gua bukunya kecil sih. Kecil bukunya. Bukunya kecil. Gurunya perempuan cakep loh. Ya, gua kalau nggak kena pasal gua colek tuh. Plek. Iya. Bini gua besok sekolah, Plek, sama kayak lu gitu. Bini lu? Iya. Wah, bini lu PA juga sekolah. Emang kenapa? Hah? Lah bini gua emang nggak sekolah, cuma ngambil yayasan. Iya, yayasan. Yang kalau dipoto laki bini dapat duit tuh. Itu sekolah torek, kata gua sekolah berjanji. Pantesan tadi lo. Kan bini gua ada di depan. Iya. Besok malah Senenan kita ngambil Senenan lah. Gua kan udah cukup nyekolahin anak udah 6. Oh. Bener gua tanda tangan. Lah sekolah bini gua juga gua ikut tanda tangan. Katanya kalau bapak nggak tanda tangan nggak cair. Apa itu? Itu sekolah apa namanya? Tahu, sekolah cair kali. Sekolah cair. Posyandu bukan itu mah. Bener, Per. Pas begitu gua tanda tangan berebet, ya gua taplak jalak aja. Ya orang gua mah nggak sekolah, buta huruf. Iya, lu mah emang nggak sekolah dari dulu, Kak. Iya. Gua mah tahu dah lu kecilnya. Udah, Pak. Begitu gua jadi lu tanda tangan, begitu dikasih 6 juta. Tanda tangan? Gua tanda tangan. Taplak jalak 6. Lah, gua jago. Iya, iyalah. Besok gua ikut, Le. Besok. Cuman setahun gua mikirin. Tahun mikirin. Lah iya, kaki gua masih pada gempal asal pagi hari Senin sama Selasa Rabu habis. Mikirin apa itu setahun? Tahu itu mikirin bini gua sekolah torek gitu. Jadi kalau tapak jalak 6 juta. 6 juta. Setahun mikirin. Lu mau masalah lagi. Kan PA. Lu mau masalah lagi bukan mikirin. Udah bini lu mah nggak usah sekolah. Punya bini, Bu. Cakep orangnya sama bibirnya retak. Sekolah gimana lu? Katanya sama bini gua kalangan sawah bini. Saya mah sengenek, Bu. Yang namanya kawan, lah sampai ke rumah dia. Begitu dianya di belakang, lagi ngempanin bebek. Ya, assalamualaikum. Assalamualaikum. Bininya yang nyaut. Bini gua nyaut. Ya, bini lu nya di belakang. Bini gua mah sopan. Ya, iya. Waalaikumsalam. Orang bibirnya nggak nyambung. HP gua mana ya? Gua mau foto gitu. Gua nanya, ya orang gua udah nggak bingung lagi, bini lu memang begitu ngomongnya. Oh. Pak. Iya, Bang Ceple. Bang Ceple ya? Iya, saya Bang Ceple. Iya. Gak pernah ada, Pok. No, ada di belakang. Oh, lagi ngapain? Lagi ngapain gua tanya? Lagi ngapain, Pok? No, lagi ngempanin bebek. Lu lagi ngempanin bebek. Kalau kata yang benar normal. Lagi ngempanin bebek. Iya, yang rata. No, di belakang lagi ngempanin bebek. Orang belum tanya itu bebek bertelur enggak gitu. Pas begitu emang bibirnya enggak rata, don di belakang lagi ngempanin bebek. Ngempanin bebeknya sedikit lagi bengkotlon. Bertelur. Bertelur. Iya. Ya kalau kata orang waras mah bertelur. Lu bini kayak gitu masih piara. Gua mau mendingan begitu. Lah tetangga gua noh. Ya daripada lu bini lu. Lah bini gua kenapa? Bini lu bekas tokek. Ayo. Woi, bini lu bekas tokek di mana-mana gak kalau kakinya impur pemain bola. Bini kakinya impur dipiara. Jangan buka kartu, kan. Ilok bini gua jalannya kayak bebek memeri. Kalau lelaki mah impor pemain bola. Ini kayak gitu masih dipiar. No, ntar no. Gua kurang bagaimana play sama lu? Kurang bagaimana? Lu kawan dari merah-merah. Iya. Sekolah, SD sekolah. Bareng sama gua. Iya. Nggak punya duit gua yang ngongkos. Iya. Hah? Bener. Kenapa kemarin lu? Kenapa? Hah? Kenapa? Rokok gua di tas lu ambil. Nggak ada. Rokoknya mau rokok EC, rokoknya mah dok. Rokok apa EC emang ngiring ngono apa ikan mujair? Rokoknya mah EC, waduh panjang. Udah kata gua nggak bini begitu cerai no kawan, no. Gua sama kawan tetangga gua no mau lo. Ada. Umur 60. Gua mah nggak apa-apa, itu lagi 60. Udah melengkung. Gua mah nggak apa-apa, gua mah yang penting bandanya banyak. Banyak. Nah, di kulon sehek, di wetan sehek, di tengah-tengah sohok. Itu mah cuan ho. Bukan di kulon sahek sih. Aduh, gua bingung sama kadang-kadang. Udah sekarang begini, Per. Iya, coba gimana? Datang ke tempat gua. Memang udah lama gua tunggu. Iya. Lu kan tahu, yang namanya kita bernaung sama Bang Kilam. Kita bisa aja berbuat berdua tanpa seizin sama Bang Kilam. Nah, berhubung dia yang tua, apa jadinya kalau misal kata nanti kita kuatan ketangkap sama yang berwajib? Iya, sebab kita bodoh. Tuh, pintar. Boleh dia yang ngedidik. Boleh dia yang ngedidik. Kalau kita tanpa melalui dia, apapun yang terjadi kita nggak apa-apa. Itu makanya. Ya. Sekarang begini, Pre. Ya, gua sebenarnya begini juga, Pre. Iya. Kita hidup jadi preman pasar. Walaupun kita benar, tetap kita dianggapnya itu orang kagak benar. Orang kagak benar. Hah? Itu. Mau kerja, kita nggak punya ijazah. Nggak punya ijazah. Mau dagang, nggak punya modal. Nggak punya. Lagian juga kita bukan paknya kita kulit. Itu, Pe. Iya, sebab rambut panjang, kumis gede, malang melintang. Nah, cerdas otak. Iya. Kita berbuat baik juga belum tentu orang anggap kita baik. Nah, itu. Sebab hati manusia nggak sepertinya air laut bisa dicak-cak. Betul. Bukan begitu? Betul, Pak. Iya. Sekarang begini dah. Terlanjur, lo udah datang ke rumah tangga gua. Iya. Ini hari gua ajak lo ke tempatnya Bang Kilap. Ayo kita runding. Kita runding. Berangkat lo. Iya, berangkat. Baik nih. Berangkat ke rumah Bang Kilap. Gua telan dari kaki. Dur veco. Bawa peluru 12 kantong. Lu maju gua potong. Bangkainya rakyat yang potong. Jagoan. Siapa yang nerap rumah gua nih? Iya. Masa jagoan rumahnya atep? Gua tendangin nih rumahnya. Tendangin. Bikin emosi aja. Ya kita kira mah gua ayam negeri kali ini. Dia nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan Mandarita. Waduh. Ayo orang Sulawesi Mandarita. Waduh. Wah, kayak ayam negeri tuh. Nah, tetangga dari Sungai Turi. Iya. Mantunya Bapak Juman pabrik. Pernah. Kalau gua pikir ya, hidup selama-lamanya jadi orang kagak bener susah. Oh, begitu ya? Kesono diomongin, kemari diomongin. Iya. Mana bini mampus. Ya. Bini mati. Mertua modar. Siang siapa namanya ya? Mertua gua? Iya. Nenek Pecek. Nenek Pecek mah tukang opak bukan? Tukang opak juga kaya. Oh. Bandanya di wetan sebau. Sebau. Di kulon sebau. Sebau. Di tengah-tengah. Ambreng-ambreng. Aduh, mati. Mati. Sakit apa itu? Nggak tahu, gara-garanya mau ngegoreng tempe. Hidup mah goreng tempe aja pakai mati. Waktu ngegoreng telanjang nggak pakai baju, pakai kutang doang yang talinya gede. Iya. Wah, iya. Begitu nunggu kaji kutangnya yang atas putus. Waduh. Buset, tetenya kecebur di penggorengan. Mateng lah. Apa? Tempe rasa kandang ayam. Mati. Mati. Lah itu bini mati. Bini gua cakep, rambutnya ikel. Namanya siapa? Namanya si Sona. Kan kakinya rada iyet. Bini kakinya iyet domongin. Gua pulang adu ayam, nangis nubruk kaki gua. Nangis? Iya. Nangisnya gimana? Bini nangis tuh. Nangisnya gimana? Aja. Serempet gua cabut golok. Emosi. Lah gua jagoan. Iya bener. Bini gua sampai nangis kenapa? Iya. Iya. Nangis kenapa lu nong? Nangisnya gimana? Aja. Nggak lama lagi tuh ya. Iya. Di bini gua. Iya. Kenapa lu? Nggak dapat karcis bang, orang-orang pada dapat bagian kompor yang 3 kilo. Oh, kompor gas. Iya. Dari etek. Dari RT. Iya. Ih, gua nggak.